Tshimoku pamoi ya Franga wetu Chola. Franga wetu Chola. Beta masasi. Beta lisusu. Bare bajalu. Bare bandeko. Bana cham. Bena musimisa. Balala wangata. Bena bakwaja. Efase sase. Bana mama yemu. Longue histoire. Vamos lá, outra frente pela meus. Lele, lele, DJ Ani dile, lele, lele, DJ Ani dile, Shiba vuai, Shiba vuai, Mochiwa dolara dile, Shiba vuai, Shiba lele, Mochiwa dolara dile, lele, lele, Fabien Mutombo dile, lele, lele. Shababa dile, Chimavugai, Chimavugai, Mochiwadora dile, Chimavugai, Chibolere, Mochiwadora dile. Vamos lá, Sante Samuna, Lila. Kijani ulala, Kijani ugaji uleyi. Kijaba baba kuluga mochi wa macha. Baba baba kuluga mochi wa macha. Chibeleza nyulala. Nigo nyuga jiuleyi. Tuma mboma mwana wa papa mboma. Mama baba tulala. Mama baba tulala. Maison Fati. Maison Fati wa mama. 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 Yeah, yeah. Yeah, yeah, my. Yeah, yeah, Sije bafungi banda bagan. Sibelasa bafungi banda bagan. Wabaganga bafungi banda bagan. Sibelasa busabu ani bununga nei. Wabaganga ani we mabagai. Sibelasa ani bwalugai. Ngangere be baya ya balko. Bana bahuya chilo. Idrissa Mugadi Didila. Shangesa mukulu nasha bakuteyikina lukama bakuma basangana bakaji jiboko kuloka musena bakobu ni muyikoma ichile muyikwenda mukontana lufula buwandombela tata nikowetu umwe kujila kwaye jije mukasa wa tatu umwe munakudila ninokwela moyo wanyi mukasa wa tatu jije wetu umwe kujila kwaye jiri mamuyimwa bakaye Mwambila beye wa beye. Mukulumpo umva kujila kwanye tambua. Wokusisa mbolo kai. Tambua kusisa nomwele moyo wanye tambwe. Wokumbushimaye kubakwa. Kwa bavendenga ndinesa mawesha. Kwa bayilunga chivulu. Efase sase sima bunduki. Beta masasi. Beta lisusu. Bare ba jaloux. Bare ba neho. Baba bwanga tena umva kujila kwa. La différence. Mama duwe tu umva muna kujila. Mama du muyimwa bakai. Mama duwe tu umva muna kujila. Bana ba Londres ni yinu bela moyi manaya. Champion wa mamo. Ara yetu umva kujila kwa. Ara moto umva je kubigila nako. Bakuba namba gaji baya. Edware muyimwa bakai ngongwe. Wogo belishika. Edware mongo nuwela moyi waye. Baji namba mishila baka bofujini. Baya ye tukuma chimono cha sembube. Kacha tekashi. Kaka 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 we. Sina power. Chimono cha sembube. Kacha tekashi. Sina power ni. Batu tu tukuma chimono cha semwa chipele semwa hulu. Baya ye tukuma chimono cha semwa chipele shamanile. Tendini chimono cha semwa. Tekasha. Tekasha. Sange kababa wa kulo. Sange chila. Tekasha. Nakala mambo ngashe mubenga bako. Wabagala wanitas. Jinange eh tiyelelelele. Jinange eh tiyelelelele. Kati seng. Ena Wakamana kakangela po. Tatu kashama kangonde chanyi kwa jitatu. Dukusu bya boya ya mukwachina holube mawuti nendo kwenda munda kutapila utokonya kwa. Lekela imungu ngasho kuna lele. Mwamba ndefu chilo kumutu wo muto munana. Lalo para kuba kwa chimune. Nabaya ngashama nubele boywe. Ilunga dese mujitunga. Eritedeka mujitunga baba. Wela katun. Seto mamukuna wachala. Bana bagwima nabo bashala bashinga bonde. Kaji bakashi baselamba kajona na myaba yabo. Tulaye mashinyi ndondo bantu noteka pabino. Bana bakashi bayakuma bakaba basela balala banenye kamena. Shikondo cha misongo nganyi wotwe bese. Patrika mamo kaye mwahu. Napolo mwahu. Kaka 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 we. Baba kwa madindile. Kuna hu. Tudi mu secteur wa Mulenda mu Chibombo chidi babikila Chibombo village. Kadi bantu bunyi nungwe unchinganyi. Tudi ni disanka dia bunyi bwa chidi chenzeke chi kati ya mfumu wetu bu Tshisekedi wa Mulumba wanga tabukalenga. Tudi ni disanka dia bunyi bwa lwiba kwelu lunena kudi bana ba muluba bwa development wa musoko wetu. Udi bakisha bintu ebinganyi. Udi bakisha bintu ebi mwana wa baluba mufuma kumatunga kubabenda mutombo dikenda. Dikembe. Mutombo dikemba. Tudi ni disanka dia bunyi Nzambi amu assiste bwa chintu echi chinena tudi ni ditekemene diani ibaka. Mwana wa muluba asangala asomba amanye tulasa amanye midimu mishilashilana ituvuka tubamanya to kadi tudi ditekemene dinene. Katwene banji kumanya bwani udi wenzejanyi bidi bisito. To udi wenzeje mema hanyi mulo wa mwakuna wani bibi enzeka. Hakadi bateka anu jibo mwa behu. Mumue ne midimu ya tshia bushuwa. Enzeja mitshima yetu idi ilubakana bikole, enzeja tumuna bintu bionso bidiye mutuambila mu diakula emu, tumuna mu pratika mu dienzeja dienza tulasa, nzubu ya babedi, bintu binene bionso abi tudi ne ditekemena mu dia enzeja bintu abi. Tshia kumpala tudi tuela mfumu wetu wa ditunga Felix Tshilombo bua bidiye muanji kututumina muanetu bua kutuambuluisha mu ditunga emu emu bua kuashisha tulasa tunene bitudi katuyi banji kumona bia bienzeka to 17 ans mpindieu. Kadi patudi tumona bia buena ebi tudi ne disanka diabu dia bungi bua ne bienzeka to ne mu ne tshiendelele bana betu balonga baye kumpala. Apa apa tudi balua bua kutangila midimu ya muanetu Mutombo Dikemba idi mulue bua kuenzeja munu emu. Tudi ne disanka dia bungi. Bana betu kabena balonga to. Tetu baledi babu katuena kabidi batulonga to. Patudi tumuna bualu bua bu nunku eu ulua bua kutuibakila tulasa, ulua bua kutuibakila ma hopital, ma bipalu bia basket, tudi ne disanka dia bungi. Nzambi amutua mpanda buanyi atuenzele bintu ebi ne lukunukunu luonso, atuakajile bu mudiwu wakajila ku matunga a ku babende. Ke bualu kayi tudi balue bua kumutua mpanda buanyi atuenzele mudimu eu uye kumpala, kawupinganyi panyima to. Kadi ambayi tuna, tuetu balua tutu tuakula anu nanku, katuhaka o madioto bibi o sima bibi, anu tuetu nkayetu tudinyangile, bualu muluba katukuleja ku bamanseba to. Tuetu tudi ne bukole bua kudienzeja bua kulama, kuenza securite bua kulama bintu bia ditunga dietu, bualu mbintu bidi bikale developpement udi wambuluisha ditunga dietu. Muntu wikale ne tshia bua kuiba neikale wa tshibawu, bualu dikenga ditutu tukenga edi mbatukengesha ntanta mule tuvua amu badimone. Kadi katuena mua kuitabuja kabidi bua tupingana kabidi panyima bua muntu alue kuiba nansha musonsu nansha tshiamua kayi tshia mudimu tshionso tshikale ne tshia bua kupita mu bulaba buetu ebu to. Katuena tuitaba abu bualu to. Tudi ne dijinga dietu didi amu dia ne, atuenzela mudimu wende uye kumpala, bana betu balonge tulasa bu mutudi tuetu petu batupangile, ne tuetu kabidi tupete petu midimu ya tuetu kuenza. Kadi kudifua tshidi muambila bishi? Bualu tudi mone njila eu bikengela anu bamuela kabudimbu. Tudi tusakidila president wetu bua kutuenzela malu adi utuenzela. President wenu kayi wa mabua anyi? President wetu Tshilombo Felix Antoine, bualu tudi ne dijinga kudiyi dianyi atuakajila njila buanyi biapu bionso bikale ne bua kulua biendele mu njila udi mutulongoluele yeye. Tudi tumulombela Nzambi ela kabudimbu atuakajila njila eu bu mudi njila yonso ya mu Mputu ayi atuenzela kabidi. Mutombo dikemba atuenzela ku bintu bituvua katuyi bua kumona to. Katshia katuyi bana betu ne malela etu onso tuvua tumvua ne Mutombo dikemba muenzeku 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 apa tutumone nunku tudi ne disanka dia bungi bua ne atuenzele petu bia buena bidi muenze ku Mputu muenze miaba mikuabu ayi. Mpindieu tujingile president wetu kudi Felix Tshilombo makanda a mubidi bua ne Nzambi anji kumulama too ne tshiendelele. Tuanji kumona masanka wonso a mushindu udi enzeka. Ah, bana betu basanka, tuetu bine tusanka, badi kabayi balonga bapeta pabu midimu. Batuelela nzembua, njila yetu milongolola, tubuelamu tuasakidila wa bungi. Ah, tubimuenela petu pabuipi. Tuasakidila kudi Kasai en Marche, Kasai en Marche ku Etats-Unis wa Papa Tshitenge Mutombo nansha ya Monique nudi ba bungi ba batulonda mu bulaba bujima ki mudimu eu Ah, tshiola enza mudimu mukulumpa muluata nkotsha anu ha Tshisekedi menemene ntshinyi he budi wamba bishi? Tudi ba mu ditunga emu ne ba secteur wa Mulenda tudi balua muaba eu mu midimu ya Mutombo Dikemba balua kumona mushindu udi midimu yenzeka. Tatu wanyi etshi ntshishima tshitudi bamona mu secteur wa Mulenda bua padi Mutombo Dikemba mu mutuelele lungenyi bua kulu kutuashila bia buena bitukadi tubanga kumona ne mesu ebi ebi. Tudi ne disanka dia bungi, tudi ne ditekemena dia bungi, tudi ne ditabuja dia ne mushindu udi mubanga eu bibanga to ajikije midimu yende yonso mu ditalala ne mu diakalengele dietu bonso betu bena secteur wa Mulende. Ma wetu. Wetu baya mamu wanyi. Munyi wewe? Tuki bimpe tatu baya mamu. Kadi ba mamu bunyi nungu ni balo kukeba tshinya. Tukibalile bua disanka dia ditunga dietu. Disanga ntshinji dia? Tukibale bua mutombo dikemba. Tudi bala muaba eu bua bungi bua disanga tudi nadi dia kuakadila mutombo dikemba. Badi batuenzela tudi ne dijinga dia batuenzela basa nzubu, batuenzela tulasa, ma hopitala katuena nayi, nzala mine tudi nayi tukebe midimu ya tetu kuenza ku tetu ba mamu ne ba tatu. Mutombo wetu, mutombo wetu dikemba. Baya mamu wanyi mulume a nyama wakutuvuluka mu ditunga dietu dia Tshibombo, atuashila goku tulasa, nzala mituhita, atuashila nzubu wakututa hetu mpanda, tetu kuhatuka hetu ku bantu kumueneka ni mu Tshibombo katuwa bantu ba mushinga to. Ndi ngamba ne, tshia kumpala ndi nganji kutumbisha anu Mfumu wa ditunga dietu Tshilombo Felix, kutudi tuanji kuela kalumbandi wasululu Izalele ku buhika, mutusulula tuetu ditunga dia Tshibombo, tuangatshi petu disanka, batuashile ku maternite, batuashile ku tulasa, bana balonga, tuetu ba mamu bakaji bakamba batuakidila ku hetu, nansha nkoloha ngasangana hanyi matrikila ku hetu anyi. Eyowa tatu wanyi, tetu tubingisha wetu Nzambi bua hatudi baji kuheta ni bukalenga bwetu bua bana ba bena Kasai. Bavu bamba ni muena Kasai kakuheta bukalenga to. Lelu tetu bena Kasai tudi mu bukalenga ki mutumbi bua Nzambi anyi? Nyingakula bua tshilumbu tshia tshilumbu wetu bukalenga buetu tetu buabe kuakanyinda kuetu kuakana kua basa tulasa basa nzubu minene tupete ku makuda tuetu kudia nshima ne midimu ya tuetu kuenza tudi ne dikenga dia bungi. Kadi mama kanutu nudimanyi? Tutudima katuena tupeta biakudia to, kamuena biakudia to mutupu. Tutukeba bua tukale tuenza nansha midimu mine tukoloha nansha tuenza bua tuikale tupeta tshiakudia. Ah, kadi tshinga Binye mutombo jike banu mwambila bishi. Tutumwambila bua ne atuakajila koku muabe ulengela asa ku nzembo ya bweni tutuka tuitumuna bibualu bikuabu bionso bitutumuna katuvu tubimuna to tuikale koku tuja malu onso akana. Ekelekele tshimumanya mua kuela kasala tatu wanyi meme wakuatshila wa muamba wabadila mataku balekela makunku meme ndi muikisha ndi muetu bana betu mbele kutuenzela bukelenga meme tshiali ni tshindi mua kuamba meme meme mua kua kalonji wa, wa mukanya kalonji wa mukanya ekelekele Mema ndi Ilunga Lusango, ndi shefu wa groupement wa bakwa Kalonji Lusango. Mutuambila ku disanka kayi didi nadi bua mudimu munene udi tshia kuenzeka muaba eu. Tudi ne disanka dia bungi bua kumona ku mudimu muakana udi ne tshia kuenzeka koku mu territoire wetu wa Lupatapata mu secteur wa Mulenda. Tudi ne disanka dia bungi bikole menemene. Tudi bayisha bana betu bonso ba musoko bikole menemene ne bamue binana bikalaku ku midimu ikalabu mua kuenza ayi bobu bahabu bambuluisha ku midimu ayi. Ndi mumanye ne, malu onso adi enda anu biakana, kakuena bua kuikala mudimu wa tshinyangu to, bualu bonso mbasanka ne disanka didi dilua koku munda mua groupement yetu. Tumuelaku merci wa bungi, tumutua ku nyema ku mikolo mudi mutuvuluka koku bua kutuelaku meji tetu bena mu secteur wa Mulenda mu territoire wa Lupatapata. Ni kudi mfumu wa ditunga tumuelaku kabidi anu tuasakidila wa bungi menamena bua mudimu mulenga ni gouverneur wetu muina wa ditunga tubasakidila bia bungi menamena bua kutuelaku hetu meji tetu bena mu secteur wa Mulenda. To ndi ndomba kuni batuelaku meji a njila bua ne tudi mua kuikalaku nansha tukeba kuselemuka bua kufika ku tshimenga tshia Mbuji-Mayi katuyi ku tutamba kukengakana mu njila nangananga to. Bobu batuelaku meji a njila, batulongoluelaku yetu njila, batuhehejela koku, bidi kabidi anu biakana bua ne mudimu muine kabidi udi mua kuenda ha lukasa, hikala njila milongolose mudimu udi wenda ha lukasa. Badi bamba ne mukulu mukuata muakunyi mukuata, nanku ditunga diayi kumpala, ngunda ya banya ibua bela ne mate, eu mukuata eu mukuata. Ntungunukilu udi umueneka muakane. Bua tshilumbu tshia madimi, bantu aba batshina kulua kuenza madimi kuetu, batshina manga, batshina buloji. Kadi mfumu udi muona ebe tshiotshi atshi bishi? To, bantu kabatshinyi to. Ditunga dijima dikadi dinanga madimi. Ma ONG kampanda adi mua kubuelaku bualu ki adi atuhejela koku mua kukeshaku mutshima muena wafumi bua kudia mbeu ne nzala mina munda mua musoko nkuikile ku biobi bine abi ki bidi bienza ntungunukilu wa musoko. Mfumu kadi bua kuheta malaba, bua kuheta malaba bunyi ma 50 hectares, 100 hectares, bidi bilomba tshinyi? Bulaba kabatu bahana bulaba to, adi muntu ne dijinga dia kuenza tshintu mu bulaba bua bantu tshidi natshi ntshia kulua kumunangana ne ditunga, nanku ditunga ke didi dimuitabijila bua ne nanku angata ku muaba kampanda wowa usangane kutuenzelaku bintu bidi mua kuikala bia ntungunukilu kuenza anyi bienza nanku ha ditunga dikuhesha Ndi mumanye kuetu kuneku kutuku tshintu tshia umvua bamba ne, badi bafila ku mukela wa bakalenga. Mukela wa bakalenga au ki tshintu tshidi umvua Tshia buena tshiwafumi ku diamba ne, bantu badi batshina tunsonda, badi batshina ebi, nanku diba didi bayesha mfumu mukele wa bukalenga wa ne, Kuataku mukele eu, udiaku ne tuhita tueba ne bena ku musoko beba. Mfumu udi ubikila bantu bende bonso, bena muhongo, bena manga, bena majimbu, udi ubabanyinaku mukele au ndambu ndambu ti udia bua ne midimu ya udi mulue mua kuenza udi baha ku muaba au isonga ngele iye kumpala. Muntu anyi bena musoko bamana kudia mukele mubalombela kudi mfumu wa kabukulu, bobo bapingana tshianyimanyima, bena musoko badi ne tshia bua kufua bualu bakabadia tshintu tshia musoko tshidi balomba kudi mfumu wa ditunga. Kakuena kabidi mushindu wa muntu kukebaye ni nkansonda kenda ni ntshinganyi bua kukebaye mushindu wa kutatshisha ne kupangisha mudimu wa developpement udi balua bua kuenza munda mua misoko yetu to. Tutuya le 30 vendredi ku Munkamba buanyi tunuleja opportunite mikuabu. Tuasakidila. Tshiena muatuka to, kadi tudi balua nangananga bua malu etu a muanetu Mutombo Dikembe udi munkatshi mua dibaka lupitadi ne tulasa. Bantu mbambikile, bamfundile, mbia tshia bushuwa anyi? Tuamonyi mu reseau, eh, Facebook, bia tshia bushuwa. Midimu yakutuki lelu eyi ki tudi balua bua kunuleja mudi nguvena wetu uteka dibua bua kuleja bua ne midimu idi ibanga. Kadi hinahu nsua kuvuluija bana betu bakuabu dituku didi bumvua bua ne le vieux Mulubo, le big bro muheta tshihahu muabe bua kuibaka. Bantu mbasumba mpangu emu monso. Ndi mumanye mikuabu idi muaba mundi ba kale kale amba badi ne mpangu muaba eu. Kadi adi uyikila nabo bakuambila ne Ciola wetu tudi bindila bua ne Mutombo abanga. Tozeli kaka Mutombo Dikembe abanda. Ok! Mutombo Dikembe abandi, yo pe ozeli nini? Tobanda kotonga. Oyo eza signe fort. Makambo ekozala bien. Parce que cote oyo toza na nzela oyo ewuti Kinshasa, Kananga, Tshikapa, Mbuji Mayi. Bana betu badi ne bihahu muaba eu, ibakishayi henu, bangayi henu nansha ma fondation. Tuvua bindila Mutombo Dikembe abanga wabangi. Hadi mubanga muni malu anga tshia bushuwa. Munu kumpala Kasai kakashintuluka. Makuta mimpa bantu badia, bantu basanka makuta ki mimpa awenyi makuta anu akututshisha bantu mfimbu to. Oh mwana wa hochi mututaye mfimbu to. Atshi ki makuta to. Kalumbandi kudi mukulumpa Mutombo Dikembe le big bro, le vieux mulubo, mulubo wa tshia bushuwa udi masha a baluba. Tshiwenji etshi ki tshintu ngakula matuku onso. Tutu tumona ba ba icone. Tshidi muenze etshi tutu sanka nansha bakishi mu bulaba ba basanka habu. Buanyi kuambuluisha muanetu Felix Tshilombo Tshisekedi tshimpua moyi mukulumpa Tatu Kansebu Tatu Kansebu. Ndi musangana mukulumpa wanyi mukuabu Temple. Ah mukalenga au diba ditu Fatshi mulua mu campagne utu muenza securite wa bantu nansha 1000 bakeba kulenga Fatshi. Kadi yetu muenza effort wanyi kabalengi Fatshi to. Ah tutu nenda ku Mbuji Mayi eku. Ah si tubakengela bukalenge ebu. Bishitampa. Anu wewa ndi ne disanka dia bungi anyi mukuheta muaba eu. Mulua heba muaba eu ntshinganyi? To si ndi mulua bua disanka dia midimu ivua bana betu bamba ne Mutombo Dikembe mulue kuenza aventure kena wenza mu Kasai to udi ushima ke mutu bantu ba ku Mputu batuala malu a mafi. Ne meme mvua muakula bualu buende bikole meme kuamba ne Mutombo Dikembe udi wasa udi wasa tulasa. Wasa hopital udi wenza ne hopital udi wasa nikala bua Afrique centrale numa wewe Franck udi mumanye mushindu utudi bakengela ditunga edi mutudi tuakula bua malu mimpe adi bantu benza meme kubambila ne Mutombo Dikembe kena wenza aventure to c'est un millionnaire mu basket wenda muenze bilenga mu representer ditunga dietu ku Etats Unis lelu muvuluka bua tubamba ne umuangala muana kutudi njilu muhingana muabu mu nkolo waye kulu kuasa hopital au udi bua Afrique centrale Wikala ne udi no pi tulasa bana balonga tshianana. Bualu tshia kumpala ndi nganji kuela mfumu wa ditunga tuasakidila Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi mushala ku mutu kua Congo qui prevoit ni developpement udi ulua kuetu. Bulelu eu Shadary mushala mfumu ndi manya mutombo dikema kavula to. Bualu ndi manya uvua ne meji mimpe a kuenza muetu munemu kadi bantu bavua ku mutu muvua bantu kabayi bimpe baenza bua sociale ya bantu to kavua ne tshia bua kulua to. Grace wa chef de l'etat Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo havua mu Etats Unis wakamona ne Mutombo Dikembe kumwamba ne, ndi musue kuasa kuetu, yeye ne luaku. Ke bualu kayi nganji kusakidila mfumu wa ditunga untu munanga bikole ne utudi benzela campagne tuamba se kuetu kualengedi bualu ku mutu kua ditunga kudi wetu tuetu udi babikile ne Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo untu mbikila ne Tshiamua. Bualu etshi tumbikila ne betonto bualu betonto mua kuma marton tutangala kai kadi Tshiamua nansha tshiye mu acide tshidi anu Tshiamua, tshiye mu mayi tshidi anu Tshiamua, tshiye mu mudilu tshidi anu Tshiamua. Mukuabu enda nayi imite. Bualu batu bimite bienzedi bimpe. Namba mudi mutombo muenze ne ngenza anyi? Momone Kasai ketu kenji binji kayi development. Tuasakidila, tuasakidila Temple. Tuela muoyo kudi Sandra, Sandra Beya, Sandra Beya ku Etats-Unis. Uvua muamba ni enza mushindu fika muaba uleja baluba bonso bulaba bujima buanyi midimu ya bangi. Ngafiki tshia bushuwa midimu idi ikutuka bana ba muaba eu babayita midimu eh, tukesha koku nzala tuesha nzala tulomba anu mfumu wa ditunga wanyi atangila koku bualu bua njila wetu eu njila wetu wa Mbujimayi ti ni Kananga Kinshasa bo bamulongolola mbimpe bitamba ya Monique eh, papa Tshitenge Mutombo ni Asbel wenu wa Kasai en marche tuasakidila tuasakidila.